Ama hi Gollhang Lulun, Thongminlun ahin. Mi melhoi tah, chang le mi lungneng tah ahin. Phat chomkhat hi kahung umkhom uvin. Tuhin ama jong masanga hinkho, khamnathei hinkho a, hinkho na man lai ho ageldoh in, hiche ho hi akisih lheh jengin. Tu chunga hi anu apa ang le houbung mite angsung, chule mipite ho angsung chan gei hi jing jongle hetthei dinga, ama jong Christa a hinna neita lhon a, Pathen thu a kalsong nom ahitan, Pathen thu a kalsong ding ahita lhon a chu Bible jo khamkham a hi jil ding ahin. Tin chun muntuma um loi le pai ho jouse, ama hi taona na geldoh utin, na support jing ute ti jong chu kaga seidoh nom ahi e. Thudoh neocha cha kahin dongin, ipi hile, khatvei tengle inam sung uva hi, ama jong hi Pathen thu nasatah a ahin seidoh ding hi kinepnau ahi e. Hello, hello guys, tunia hi sopi pau Thongminlun, ama hi Bible College che ding ahin, NTS muna hi tu chunga hi Bible simpan ding ahitai. Ipi hile, ipi lunggel anei a Bible College che kigo ham ti chu question kahin doh ding ahi. Lun. Kum ijat nalhin tam? Kum 20 te. Pangcha. Hoilai a nachen uva, insung mi ijat neiu nano? Kachennau hile, Ukhrul lang lamlai ching phei hi na. Le, insung mi hi, ucha momo hi mi sagi, numei ni pasal nga kahi uve. Chule ka upa, nakhun alen pen pa jin ahi. Cha numei ni nei. Ti khun mi 10 tua hi mi, ina momo khu mi 12 kahi uve. Ale Bible jil ding hi, ipi pen, ipi jeh tah a Bible nahin jil nom? Neokhat nahin sei dia. Bible jil ding hi, Pathen na hi, thil dang dang a toh thei hin nasa na. Hinla, kei kana kitepna khat chu, Pathen natong dinga kana kipedoh hin na. Chu, chule, kana kipedoh na bana chu, ina um leng mo, ina mo um leng. Seida, leiset nusah na wana. Ngeichat kit thei hi chun. Tahsa lam lhagao lam jong le, damtheina ding le, phatna ding le, thina na, natoh, tugom na. Bible chu, Bible sim ta kan na. Bible kisim le, Bible sim hen lang, Pathen natong le ti hi keima lunggel. Aphai e, hitabang lunggel nanei chu. Tulai hi Pathen natong ho jong, Bible sim ho jong, mi vang ngaisang tahtah aumin, ngaisang lou tahtah jong aumin na. Ipi le nasim mai jongle, gunchu tah in sim in lang, hung pontho jingin ti chu, ken jong kahin deisah ahi na. Khatvei tengle nangin jong, Pathen thu hatah a nahin sei ding hi, kinepna ahi. Chang khat chang ni, miho koma nasei nom mo? Mi, naloi le napai, nana kivoppi ho hihen lang koi jongle, amaho het dinga nasei nom ipi nanei a? Kaloi kapai, hitabanga thil phalou a kana bolkhompi nalou na. Ti, kana kisah ngolpi. Hitabanga thil phalou a, thil phalou nia um ho koma kasei nom chu na. Phat ni um ta hin na. Phat ni, tua hi phat kijen, pehcha hi kichoh un atu, kichoh un ati bang hin na. Che tu phat hi, eiho dinga phat hoilai tah hin na. Chu khangdong changkhompi le, ho le, ya, kaloi kapai ho koma kasei nom chu na chu na. Tu phat na hi kigeldoh lou va le phat gei sang kha ding na. Chu gel phau tin, Pathen natoh thei ham, insung mi, insunga, insung manchah, mi manchah, houbung manchah thei na. Kitiu hi taute. Pathen natong taute ti chu kasei. Kipa um e na. Pengthahna vang chu nanei, kanei tai nati chu na. Pengthahna ka nei a pasal na sa. Pathen, ka pengthah nei a pasal chu Pathen natong ding a kana kitup ahi na, kana kigel pha ahi tia sa. Jong, chuma ban tu chun ipi ham na, Bible sim ding ti na ka lunga kan deisah na sa kan sim ding tia kong kigo na sa. Pha e, kipa um e. Malam hinkho a hi Pathen in damna napeh le, ji nei ding dinmun ho a hi, holy marriage bol ding natup am ahilou le, itobang lunggel nanei a? Pathen in damna eipeh a le vang sana sana. Te Bible class hong hi kikai hong chu, hung kisim sim hen lam na. Phat khat le Pathen thusei ho hung ki nang le na. Hung kidoh nang le khun Pathen phasah le, kei jong holy marriage sana. Ji nei ding ti chu kei jong ka lunga um. Pha e, kipa um e. Ipi hile na lunggel na lungtup ho hi Pathen in lolhinna nahin pe teitei hen ti chu kin jong na. Chule kei ka ga sei hin te.